Gwechall gozh en Trezid eo ma partout 'ba 'ba ar feurmioù lec'h e vije gwin-avaloù surtout. An dud, ar familh tout, ar re gozh hag ar re yaouank a rae ur glujadenn avaloù. N'on ket neport soñj deus se evel-se, ober glujadenn avaloù. 'Ba ar bern gwinizh pe mod all 'ba ar bern plouz. 'Vije graet ur glujadenn avaloù. Hag amañ oa ur familh, Auguste a oa paotr yaouank, ha en deus graet ur glujadenn avaloù ivez ha bev bugale yaouankoc'h hag ar re gozh 'deu graet ivez. Hag Auguste a oa dimezet tre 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 Nedeleg ha n'eo ket da bloaz. Ha n'eo ket bet touchet me soñj an devoa plijadur e wreg Mélanie oa e wreg. Ha pa oa fin an eured ivez an eured lein ha koan hag un tamm bal goude me oa ket padet a-benn tro hanternoz tout dud oa ger. Met Catherine, mamm Auguste, holl degastet eo mamm-gozh kenañ hag deo sañset peogwir oa ar re yaouank oa deuet da lojañ da gêr ha deo cheñchet ar somier war ar gwele. Gwechall oa somier gant gant pezh ur esañs zo ha fiselennet deus an eil tu d'egile a-dreuz hag a-hed hag a-hed hag a-dreuz. Ar homañ eo lakaet o somier Fe, oa ket fisel ken ha me, oa ket me resacho ken. Me me eo eo patr ma fenoz Se oa da gousket an e gozh Katerin a oa deuet war o gador toull o gambr da selaou proñs ma min kont lâret deoc'h o de c'hast a mamm gozh. Hag a Benn ur pennadig goude oa yen o gwele re yaouank a gleve anezhe kaozeal. Met Auguste a oa lâret d'e wreg yaouank Mélanie war ar deiz, me 'm eus graet ur blujadenn aval oa 'ba ar signal aze. Me zo da gerc'hat me zo da gerc'hat da daou pe dri aval, daou dit hag un dit ma-un. Aze zo avaloù mat neuze. Da c'houlz e vije graet alies aval o penn-kazh, aval o trojoù kol ret an all dionte kwa, je sais pas. Ar re en o vire betek vije miz Meurzh carrément a-wechoù. Hag a oa da re di avaloù, met da vont da rignal a oa an drapan hag un tamm skeul miliner gant ar c'hwec'h tap skeul ha digor an drapan a get. War ar joia kwa, pe war ar c'hrignol. Met n'eo ket soñj paotr tu da bern gwinizh ne oa e glujañ an aval. Se oa komañs da skrapañ da bern gwinizh 'ba an tu dehou, ha skrapat ha skrapat eus an eil pe d'egile, gave ket glujañ an aval. Bet fin oa 'ba an tu all, tu kleiz, hag eñ an kad e glujañ an aval. Oh, pa n'eo gwell n'eo, ha deut tri gantañ, daou da Velanie ha un d'e un. Ha pa oan o garet, Ya, ya, ankouaet 'm eus lâret deoc'h. Entre-temps, pa oa pa oa va pa oa va Zoia Mélanie, on doa ket c'hoant avaloù an tamm Ha Mélanie a deu tennet ar skeul kuit. Ha pa oa en gavet gant e avaloù bord an drapenn, sellet a rae ar melen a vrav talvet mat. Me a da regaliñ anezhañ, Met pa oa aet da welet oa skeul ken. Ober en-dro, c'hwezh, diwezh, teir ober en-dro. Se benn ar fin peogwir wel e oa skeul ebet met Mélanie, penaos 'rin-me me da vont d'an traoù bremañ? Mélanie, penaos 'rin-me me da vont... Mélanie 'responte ket. Ha eñ, Mélanie, penaos 'rin-me me da vont d'an traoù bremañ? Ha Katerin toull an nor a gleve he mab ivez. August, ma faotr, gra 'vel da dad, kev da goste.